kangtui angdeng an ponthu nang pusi pini ta itum chetonglo dak ta. Lasi akemang ke thevetlo, si laso akemang kapachunji aphan kosonlo, kopilo, laso aphan itum tarlok chitilo. Si 2016 aningkan pen kachesong pu non puta pu ke mehai pusi hanglo pu ex candidate lo. Halaso ahut reng-angjang akachesong ahut tame non puta ningvelo alangli kani tame जान तक देने के लिए तैयार है pu kehang asar lang. Wah. Ne, pu halaso ahut tame kehang asar lang. Lasi, laso kachesong aphan la-an angdeng si dam nangpo. Pusi halaso arni pen lapu-an angdeng halaso ta keklemdet athe abang ke, ireng chehek-et lapu-an angdeng kedamdet athe abang ke lapulo. Athema ephrang ke kevirsi itum chonghongkoklo, kevirsi chonghongloklo. Lasi laso kevir aphan chepajokji pulotangte rat aphan menmen amek paphrangset nangji, pathirik jok nangji pu apotsi laso ta lapu-an angdeng kedam. Athema halaso ke armu ta do-edelang mati. Oh, armu do-edelang, ili anke armu do-e ahut ke ili ningje seta alam ardi do-e. Menmen kopine amek paphrangset set tik ke nangbarbe. Jo non ta itum ingsamri, ingsamdem, ingsamri, ingsamdem nilo, anke komatne reng sedak lo nangprathun lo anke parke. Prathun mane nangbarpak ko bangin. Jadi ye asap let set lo nangbarpak nilo. Oh. Lasi neli kiputang tung abang ke lason abang kalidet nangji. Komatne areng sodak ansi nangkebar. Komatne pine nangklem chai ansi nangkebar, lason abang kalidet nangji. Ilitum hala alam munthi pamesi, laso alam ko-an karsiklo, non ko-an akesunglo pu kamatha pensi nangbar nangji. Lasi pansi kachesong aklam along ta ningje tekanglo. Komatne areng sodak apot chotsi itum lason katha, nangli matha nangne. Lake jutkokpo lake. Nangli helo bini dos hala pustame komatsi thangthe. Itum aphan areng pasoma, latum aphan net chekpo, jail pen chekpo, jutkoklo, anpar chesongsi. La kalidet nangji. Akachesong abang ke hala areng kepasodak, kopi athesi areng pasodaklo. Areng kepaso athe abang ke haladak PGR, VGR alongle along pen eviction klem nangji pu apotsi ketheng chokdun. Oh, pulotangte laso PGR, VGR alamlo. Tharle nangpo non. Laso ajoine pensi rengsolo ke di, tharle nangpo non. Oh, lasi lalo kemang nangji ke. Lasi halaso PGR, VGR along pen tharle le tiksi chesongji pu abangsi non ke itum matha nangpo. Do lasonsi neli laso alam kapinpur dam abang ke akemang abang klardak nangji. Lasi non itum labangso asong pen kachesong ta ha komantu aningkan pen ta keche kebe atum aphan amen ingthan-et nangji pu akemang ke lahelo ke mati. Athema amen ingthanthe pulotangte itum ereng keso kali. Mo anisi ke pran dam nangpo. Mek langno, no langno ta dopo. Lake klardak alam te lake ahokpet si thanlo. Jongsi itum aphan bang nanglangraplo, nanglangjiplo pulotangte jat ta cheplangpo. Mek langno, no langno dovekpo lake. Anke mo arnisi jongsi itum doklip chesongse itum chepahaidun un-e pulotangte kopilo kemanji abangke mo arnisi ke itum arjam ta un-edetji. Komatne aphan pine areng pasodaklo itum kachesong aphan ta phere nangset lapu-an angdeng nanglerokji. Bang aphai jongsi lang nangchanlo pulotangte. Lasi chethanlo tumi ta itum aphan chesongbom atum aphan, chesongbom ahut lapu-an armu kachetong ahut ta go back nangkehangdun atum ta dolang mati. Nanghangdun hai lang. Arjulonglo ke di. Oh. Lasi hala akhei aphan ne neli alam hedi, kaningje alam bana munthidun pametha halaso akhei aphan langselet nanghijim nang pule pudam kali de. Muthe neli kipudam abangke kosonsi nangkehangdun haidetlo. Laso abangsi non ta ningje sule thotlipo. A confidence he, aning kethe ra pensi vangdetlo. Lake aphai ke-ong along pensi kevanglo. Lasi aphai kepajumi puran atovar ke la-an vetlo. Non konat nan alongle alongsi aron re pen kedo ma dak pen tharle-et nangpo. Lapen aron re pen voter list along amen kedo-an atum aphan ke ingthan-et nangpo. Lapen aron re pen dak beha paper kachoklem atum an aphan anta ingthan-et nangpo. Oh. Non hithi kulat ingkir ya. Laso kangkir ke lake ajo dingde mati lake. Ajo dingde lake. Non lake ni phothrok po, jutkok po. Anke lake kemang chunche det la. Lasi beha bepar kachoklemji halaso a-license si ingthan-et nangji. Oh. Lata aron do, aron kabili kaningje kali mati. Ningkan 1953. 1953 aphi kevang atum an akeche kibi atum aphan ke trading license kipiji aron ave pu. Oh. Beha bepar kachoklemji alo kipiji aron amatsi ave. Ningkan 1953 aphi kevang atum an aphan ke. Seta kachari anghoi along kangni atum kechokche ajoine. Non pini det pu kalilo. Ahok alam chethan pulo tangte ha nangkecheng pen chokche chokche pen nangchejeng ro non puan chokche thor apotlo. Non dobom atum ta chokche der apotlo. Laso apotsi non ta jo. Beha bepar keklem ne pirthe pachara-et. Ha Diphu ahithi, Dongmukak ahithi, pu Phuloni ahithi, Den Arong ahithi, ha Bothanangso ahithi, Jengkha ahithi, Phelangpi ahithi, do-an ta jo. Pachara-et. Oh. Pansi areng so adim ta. Dak ta pachara-et lo mati. Dak ta komat a-Karbi si inut bak dak pini han to jordun abang dobom abang do. Jok ta ave. Komat a-Inglong aso si, komat a-tribal aso si dak dodun abang do, jok ta ave. Lahelo non Karbi Anglong arlo nangkacheman ason helo. Neli than nanglo pulo tangte labang ke jasemet ining kachepabi alam kali, ining jok abi nangne, ining theklong masi donai seta, neli aphai pini Karbi Anglong arlo bang nangkechan alam si neli pudam ingtung. Na, la aphai nangke-ong hedi, a homosti tin along ko-an ansi nangkechan ma, laso alam neli non just dak than pon phuipo. Jasemet ke nelitum dak Kopili homosti along. Kopili ahomosti along ta non ereng keso ipo bathe abang ke lapulo, ningkan throk throksi aphrang hadak vote kejok aphai chelang damlo. Halaso ahut abang ko-anlo, jasemet Karbi atum ke suri kre-isi bak doji. Suri kre-isi an bak doji anke bang non Bihari atum jasemet suri kre-throksi bak doji. Kenong munak lo ke di. Anke lake, aning ke lake thevekpo, confidence dovekpo. Lake khang un-elo lake, nangchok nangthengpo lake, nanglangjiplo mati, nanglangjiplo lake. Ako nanglangjippo lake. Aphai jumlo pulo tangte. Lasi non akaprek kaprek adim langdamlo pulo tangte, langdamthupo Borjan along. Borjan along ta kadokave ke suri phlikep ra phli do. Vote kejok aphai. Suri phlikep ra phli angbong pen Karbi atum an ke suri krenerkep jo. Phlikep ra phli angbong pen. Suri phlikep ra phli angbong pen. Pulo tangte itum hadak achitim ta ledunde. Lapen, lake Borjan alam lo, lapen Bokajan alam abang langdamlo pulo tangte dak kadokave ke dak suri thomkep ra pho a-voters do. De, 35,000. Laso angbong pen Karbi atum ke suri isi ra pharo nerkep. Suri thomkep ra pho angbong pen. Oh. Lake ledunde pinlo ke di. Oh. Lasi parnasi pen pulo lake suri thomkep ra pho angbong pen itum pharo nerkep kedodun ke lake phuru ethe hantun lo, lin photun lo, mat phak ok abang poi isi poteng. Lake phak ok, lake phak ok ahan along le phuru ethe jok kalilo lake. Phuru ethe ahan alongsi phak ok jokdunlo lake. Oh. Jo lasonsi non nangmanbomlo. Lasi lasonsi itum piduk ko langphrong chechak phrong pute lake ereng sobompo lake. Chethan athai si avelo lake. Lasi non laso kemang jongsi chunai pulo tangte non itum chesongbomlo ke di. Non itum asong chesongbomlo. Dak laso akemang along ke kadokave ta arjap thip nang, cheterek ret vet nang. Oh. Non kedamtang arni anta nangtum ta nang-arjapdun thiplo, mesenlo. Akita akemang chunche lang ke di. Lasi akemang chunche tik lele tik abang ke itum epeng vet do thip nangpo itum. Cheterek ret nangpo. Oh. Lasi pini lamdun do pachet pachat pusita ining ding nangpo jo. Lasi ining ding nang ke hala kejapon atum det kalilo, kachekroidun atum anta ning ding nangpo. Si pini Pini alam do pachet pachat mat, komatne ne, la chechak chilo mat. Nane kajui bang chok chilo jo. Ningding nangpo. Lasi ha kachesong itum nangcheng pen ahut pen ta itum simi ta tanglo. Kachesong aluti dambom ahut domon arve herai do-an ta chechak ponpo pusi pulo ke di. Lasi lake kadokave lo chechak pon nangpo. Lahailo. Lasi lam do pachet pachat apor an ta itum ta chepanai ponbomlo. Lasi ahut pen ke chipudetpo seta labang ke ning alo chibiver anglo. Lasi akeheno alam an ke chevar ponbom nangpo. Akimi alam an ke pangrum ponbom nangpo. Pangrum pon. Lahailo. Lahailo. Chipupepin ke un-elo. Mantune ke dokokpo lake. Seta laso kachidiya abang un-e. La ne ekdom ne phong la ning chidanglo te chidanglo ne, diya un-elo labang lo te lake un-elo lake. Oh. Lasi itum angbong tame dak sisi along tame ke la kat ma mo tame mantune pen pu. Chipu pachat pachat dokok tahai de. Seta me amut pi alam abang ke la hala, karju kangtungte alam an akeheno alam an ke itum chevar un vek nang lake. Oh, ining anu hala keheno alam si ining chibi biar lake mon si bikar man de. Bang ipu la abi ining alo akeheno alam ta pangrum chet, pangrum chet, pangrum chet te mo aphi ke lake arong man de ipu ke. Anke kapathi ke bikar lok lo lake. Hai ke chevar pon mon um nangpo. Lasi non lalo. Lapen akaprek an abang ke ko-an si nangkechan ma, ko-an si kaphere ne ma lake klardak lo ke di. Amo to neli aphai than lo. Lapen anpar kaphere ne athai kopisi dolang. Lalo. Lasi neli kapajudam alam abang lalo. Non dak Kheroni Phelangpi along alam apot. Dak ke PGR, VGR alongle pusi kipulo. Si ladak ke ahokpet ke monit munor pu atum ke lake itum anchot kali si. Itum ta dolongle lo, itum ta dolongle, hala keche kibi atum ke aphi alam lo. Itum an dak ke hem rit kekim dam nangji aron masi ave. Ahokpet ke lake reserve alongle mati lake. Lapen aron do he, Assam Land and Revenue Regulation Act pu aron along pensi laso PGR, VGR pu kevan mati. Hala Assam alongle aron ta chevan mati la. Lasi, laso alongle along ke padothuji pulo tangte inglong aso atum masi padothu nangji ahokpet ke. Oh, ilitum aphan he. Komatne jongsi longle phelang duri chet avedet pulo tangte latum aphan si pekpon nangji ahokpet ke. Non ke adet alongri thirklong thirklong atum aphan si dak kevan si dak longle phelang pi pu chok sida pulo ke. Lasi, to, itum chesonglo, ining thilo, ining punglo. Pini dak kachetong do-an aphan achiningrilo. Itum ining kithi, itum aning kipung abang ke. Laso aning kithi, laso aning kipung aphan pangreng pamenon la. Pangreng pamenon, pathenon, padingnon, laso aning kithi, aning kipung aphan. Neli pu ke la pamep chokri. Oh, pini ning thilo amat pini penap dei abang pamep chok labang chokchelo. Laso ning kithi, laso ning kipung aphan lana pamesi padobom parengbom nangpo. Athema ajak kiding ta itum ponsi laso kachesong ke pachun nanglang ke di. Oh, met met de ning. Ame de abang. Chiningrilo kadokave aphan ta. Oh. Lasi laso kemang plengple tik itum chesong thip nangji apot non ingkoi arni ta chingvai nang pusi pulo, chingvaidun nang ingkoi arni ta. Lapen jongsi laso arni ta kachingvai jongsi. Itum APHLC asong mata kroilo mati. Pansi hadak kadokave party song dhormo si pupe pin pen. Phelangpi along kachingrum ahut ta Kathar sir ta dolo, neli ta dolo. Hadak ta pudunlo. Itum asong mata chekroidunlo. Kachingvai along ke. All party si hang pu mati. Lasi dun nang, hadak chingvaidun nang. Seta haladak arat aphan chechak tekang do. Jongsi ingkoi arni kachingvai jongsi ning theklong alam jongsi vangve pulo tangte haladak kachingvai aklam along pen amatsi kachesong chengpiji pu alam. Kachechak tang do. Kachechak tang do lapen chesong vek pu lake. Oh, athema, kopine kaprek atovar dolang bo, khei kereng aphan pu athai masi avelo. Mane tharle vek nangpo, amen ingthan vek nangpo. Atovar masi avelo. Lasi atovar si avelo pu tangte dambor-i nangkokpo. Oh, ingsu le do, arhang le do seta. Laso atovar le damde te lelelo pute dam vek nangkokpo ke ante. No, di, kali mati. Atovar si isivet lo ke ante. Lasi dak ke atovar le kurui le hongtan seta dam nangkokpo ke. Lalo. Dam nangkokpo. Lasi chiningrilo. Kadokave ta laso akemang along. Pini keche kebe amen ingthan nangji pu laso akemang alongsi kadokave ta dothip nangpo, Laso aphansi itum chetong nangpo. Lahelo. Ipu tekang alam abangke. Lalo. Si labangke itum non longvok kevang alamthe lo labangke. Lapen non party isivet amonit si bodi. Kalang, kalang, kalang. Ning, ning, biri sa. Hok lo. Kemang alam si chethan apot ke hala kaprek kaprek atum ta laso kemang chedondun amat pine kaprek ason ke tum ta dokok na pulo he. Chedondun dokok putang ke arju ai ji mati. Lasi non itum song alam ta chethan na. Lasi song along ning chulom bi pari para alam ta dokok lo apot seta aphi ke ning arong lo bon aphan seta chakok kini ke kan lo. Si aphan seta itum ha Kathar sar atum pen dak Kaipholangso pen dak Dolamara. Dolamara an ta itum bang rapet lo, itum bang rapet lo. Lasi neli methang masi puhutar bang lo son nita. Di, si pine A B pu alam apot abangke itum ning abangke chepabibe nangpo. Oh. Ya, aphan si Phelangpi along ta chetong lo, dak ta chingki lo, thangthe lo, si non ta ako, laso dak ta jongsi apor do pulotangte ako sar ta vangthupo. Nangdunpo. Lasi la song along alam apot abangke, A B pu alam apot abangke itum ining chepabi abangke ingtonkok nangpo. Lasi mo kilik apor ta nangle vekji apot, itum kangle lo kera ke. Kilik ta, election ta nanglepo. Lasi halaso ahut ta Kathar sar si adap dunpo, lapen Kathar sar alongsi cherap cherap dunpo, lapen kadokave ta dak si cherap dunpo. Lasi itum song along alam lo labangke. Lasi lahelo si kadokave ta labangke ning theklong pen dunnon, lapen chulom ke ning biri ra lo ne ta arjulong lo, lasi kengkam kachijor ta, mane chijor jor, chijor di eson demand lo mane. Lasi non eson abang kali dana po kachijor ma chijor nangpo kengkam ta. Oh, lahelo. Jadi, non kaprek alam ethan thelo. Pini dak apor do-o lo apot si kangchikrang kita dopo, kangchikrang kita dopo. Amatsi pini kanghong dak kanghong ta laklik le lakjin puta, puta lam si lasi kedam atum len kali kanghong atum ta lakji apot. Si pini dak laso longvok kevang along dak CC atum tovar nangkejapon kadokave rat pen nangpachetong apot alanglitum aphan ta choro lo lapen pini nangchetongdun rat det kedo-an laso kemang along kacheto atum an aphan ta choro pajirlo. Pen dak nangkanghong atum aphan ta choro pajirlo, pen kedam tovar nangkejapon, tovar suding nangkedun atum an aphan ta choro lo. Lapen non dak kesang adim lo nangkechak, pen ketun kedang kachepaduk, kadokave pini laso itum kachesong along kacherap lok abang tu abang ti kedo an aphan anke amut si choro pajir si lam chetang tonkok lo, kardom.